Empezaremos yendo al panel de eventos pulsando Control más E. Una vez aquí, creamos un evento que suceda cuando el jugador tenga colisión con la estrella. Damos clic derecho donde coincide por debajo del altavoz, y en Samples le damos clic en que se reproduzca, de manera que este sonido se reproducirá una vez. En Seleccionar archivo, escogemos el sonido que queremos. Y probamos a ver la vista previa. Listo, nuestro juego tiene un efecto de sonido para la estrella. A continuación, haremos el menú inicial del juego en el vídeo que aparece en pantalla.